Halo sahabat sehat, kembali lagi di Wangi Rempah Solo. Hari ini kita akan membuat resep sup buah pir yang cocok banget dinikmati saat kamu batuk atau cuma buat cemilan aja juga boleh banget loh. Langsung aja untuk bahan-bahannya ada buah pir, jahe, cengkeh, kayu manis, daun pandan, dan air bersih. Untuk jahenya bisa dimemarkan terlebih dahulu, tujuannya supaya rasanya lebih pedas dan aromanya lebih keluar ya. Bisa kita sisihkan dulu, kemudian kita panaskan airnya dengan api yang besar. Nah, setelah airnya mendidih, kita bisa kecilkan apinya, kemudian kita masukkan bahan-bahannya satu persatu. Tahu nggak kamu, ternyata buah pir memiliki efek antiinflamasi yang membantu meredakan peradangan dan menurunkan resiko penyakit. Bukan hanya itu aja, konsumsi buah pir juga dapat meningkatkan kesehatan ususmu juga loh. Begitu juga dengan jahe, cengkeh, dan kayu manis yang memiliki antibakteri serta antiinflamasi yang bisa banget membantu mengurangi batukmu. Kamu bisa makan ini sehari 2 kali pada pagi dan sore hari saat hangat-hangat. Kalau udah dingin bisa banget dipanasi kembali dengan api yang kecil bentar aja. Kalau udah siap dinikmati, tinggal tambahkan pemanis sesuai selera dan bisa ditambahkan dengan sedikit perasan jeruk lemon supaya lebih segar. Next, kita bikin apa lagi nih? Dan jangan lupa untuk like, subscribe, and comment. Salam sehat!